Ухтаса олысьяс элясьӧны керкаын веськӧдлан котыр гусьӧн вежлалӧм вылӧ. Та дырйи пӧ некодӧс эз юасьны. Та йылысь веськыд линия дырйи висьталіс регионса Стройжилтехнадзорӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Ольга Микушева. Карса войтыр висьталӧны, та могысь найӧс эз чукӧртлыны да эз вӧзйыны гӧлӧсуйтны, но документас эм налӧн кырымпасыс. И татшӧм керкаыс 10-ысь нин унджык. Та серти профильнӧй ведомство котыртіс туясьӧм. Быд торкалӧм серти мыжаясӧс кыскасны кывкутӧмӧ. Ольга Микушева корис быд татшӧм лоӧмтор серти шыӧдчыны жилинспекцияӧ. Собрав вот все такие вот обращения, мы пересчитываем кворум. Ми ставсӧ выльысь арталам, аддзам кӧ, мый йӧзыс эз гӧлӧсуйтны, шыӧдчам сэсся погонаяс дорӧ. Бӧрас шыӧдчам ёрдӧ, медым гӧлӧсуйтӧмыслысь помшуӧмсӧ киритісны. Нӧшта Ольга Микушева казьтыштіс, мый ӧні би да ваысь рӧскодсӧ арталӧны выль ног. Водзті керкалысь ӧтув видзӧм ва да бисӧ лыддисны норматив серти, а кольӧм вося сентябрӧ видзӧдӧны, мыйтӧм гартлісны стрӧйбалӧн ӧтувъя счётчикъяс. Стараемся реагировать. Если вот в данном случае потребитель пишет, что... Йӧзыс кӧ аддзӧны, мый нинӧм эз вежсьы, сідзкӧ керкаын олысьяс та могысь эз чукӧртчывны да эз гӧлӧсуйтны, а сідзкӧ налы воас сэсся корректировка. Ведомствоӧн веськӧдлысь тӧдчӧдіс, та дырйи кодлыкӧ ковмас вештысьны унджык, а кодлыкӧ этшаджык.